akroi anoi akyu hpyi ai ni a asak hkrung lam hta, Karai Kasang gaw masa lam ni mahkra hpe kaja dik ai hku galai shai ya na, chyeju hkrun lam de galoi mung anhte hpe lakawn wa ai Karai Kasang re. Ngwipyaw ai chyeju manap rai u ga law, KBC Nsen Muna Online TV manap hprim hpram mungga ginhtawng kaw nna, Karai Wa mungga hpe kalang bai htawn tsun lu ai majaw, Karai Kasang Wa a chyeju hpe e nachying chyeju shakawn ai law. Dahpaw anhte rau sha n-gun jawm la na mungga hpe shawng hti na re. Kasa laika daw kaba 12 daw kaji 5, shing rai Petru htawng hta rawng nga ai, hpung masha ni chyawm gaw shi a matu mara Karai Kasang kaw akroi anoi akyu hpyi ma ai. Ndai chyum ga hta e mahta nna, ga baw hpe e, masa hpe galai shai ya lu ai Karai Kasang ngu ai ga baw hta e, rau sha n-gun jawm la na matu hkyen lajang da hku re. Dai ni anhte kamsham nga ai Karai Kasang gaw, masa hpe e galai shai kau ya lu ai Karai Kasang re ngu hpe e, anhte chyum mungga hta e anhte mu lu ai. Kaning re aten hta Karai Kasang gaw, kaning re lam ni hpe e masa galai shai ya lu a ta, ngu ai lam hpe anhte yu yu ai shaloi, Karai Kasang hpe kamsham nna, Karai Kasang shabyin ya lu ai, ngu ai kamsham myit hte, Karai Kasang kaw akroi anoi akyu hpyi ai ni a asak hkrung lam hta e, Karai Kasang gaw rau nga nna, dai ni a asak hkrung lam gaw mauhpa magam bungli galaw let, masa lam ni hpe galai shai ya lu ai Karai Kasang re, ngu ai lam hpe anhte Chyum laika hta e mu lu ai. Kasa laika daw kaba 12 kaw e anhte yu dat ai shaloi, Herod hkawhkam a lam hpe e anhte mu lu ai. Ndai Herod hkawhkam ndai gaw i, kadai re ta ngu na anhte yu shaloi gaw, shi gaw Yesu Hkristu shangai wa ahkying aten hta e, 2 ning a npu na ma ni yawng hpe e sat shamyit kau ai Herod the Great ngu ai Herod kaba kashu re ngu ai lam hpe e chye lu ai. Ndai Herod ngu ai ni gaw i, shanhte ndai shanhte a asak hkrung lam hpe e yu dat ai shaloi gaw, shanhte gaw Herod ngu ai gaw hero ngu ai kaw na yu wa re nga i, grai rai na ningtawn ai i, ndai hku na shanhte la nna, la ni hpe Herod nga shamying ai, num ni hpe law malawng Herodias nga na shamying ai re. Rai timung, shanhte a asak hkrung lam hta i mai kaja lam hpe n galaw i, shanhte galaw dat ai lam gaw, n hkru n kaja lam hpe sha galaw dat ai majaw, chyum ninghkring ni law law gaw, Herod ngu ai hpe i, Herod lakung ni hpe e hellish nga na, ngarai mungdan hte ging dan ai ni nga na i, ndai gaw e shamying ai lam ni hpe mung mu lu ai re. Dai majaw, ndai Herod gaw i, ndai shi Herod the Great a kashu re ai, Herod Agrippa langai ngu wa re. Rai timung, ndai gaw e Herod the Great i shi re n si yang, shi a kasha ni gaw e ndai mungdan hpe up mayu ai shada da i, kawa hpe ndai tingnyang kashun ai lam ni nga wa majaw, kawa gaw shi re n si yang, Israela mungdan hpe e masum garan nna, kasha marai masum hpe munggyi hku na ap kau da lam hpe e mu lu ai i. Dai majaw gaw i, munggyi hku na up hkang ai hpang e lai mat wa ten hta, ndai Herod Agrippa langai ten du shaloi gaw, Roma hkawhkam wa shi hpe hkawhkam aya hku na bai jaw ai shaloi, shi gaw i, ndai shi a hkawhkam aya hpe shi gaw grau na ngang grin na matu, ndai gaw e nga ai Israela amyu masha ni, Yuda amyu masha ni hpe e shi i grai rai na myi man tam ai hku na i, shi hpe madi shadaw na matu, shanhte hte jinghku hku ai lam ngang kang na matu, ndai Herod hkawhkam gaw shakut wa lam hpe e mu lu ai re. Dai majaw shi hpa baw galaw ta nga jang, ndai Yuda amyu masha ni grai n chyu ai, kamsham ai hpung masha ni hpe shi zingri zingrat na matu dakan wa lam hpe e ndai gaw e mu lu ai. Dai re majaw gaw i, shi ndai Yawhan a kahpu Yaku hpe e shi htau kau ai. Dai shaloi ndai Yuda masha ni gaw grai kabu awlaw ai hpe shi mu nna, n-gun lu ai hte shi kadai hpe bai rim ai i nga jang gaw, Yesu a kasa Petru hpe e shi bai rim la nna, htawng kaw e shi sharawng tawn da ai i. Azuma poi ten re ai majaw i, Shalai wa poi ngut jang she, ndai Petru hpe e i, ndai Yuda masha ni a lata de shi ap ya na matu shi hkyen tawn da i. Dai majaw Petru hpe e i, htawng kata kaw e hpri singyu htap lahkawng gyit ai, sin langa lahkawng a lapran kaw shi hpe yup shangun ai i, sin langa ni htap hte htap, ndai hku na shi hpe e sharen tawn da re. Ndai ten hta i, ndai kamsham ai hpung masha ni gaw, mayat sha hti mat wa sai Kasa laika daw kaba 12 kaji 5 hta Petru htawng hta rawng nga ai i, kamsham ai ni gaw Karai Kasang kaw e Petru a matu akroi anoi akyu hpyi ai ngu ai lam hpe e anhte mu lu ai. Dai majaw, hpung sha ni, kamsham ai ni, Karai Kasang kaw e akroi anoi kamsham ai myit hte, Karai Kasang gaja wa sha ndai Petru hpe shalawt ya na re, shi a sharen da lam ni hpe lawt wa lu ai masa de shabyin ya na re, ngu na akroi anoi kamsham ai myit hte kyu hpyi nga ai ten hta, htawng kaw rawng nga Petru, kalang lata shi kaw laklai ai lam ni byin pru wa ai, lamu kasa shi kaw dan pru wa ai, shi kaleng nga ai, shi nga nga gawk kaw kalang ta dan leng mat wa. Dai re majaw gaw, i ndai lamu kasa shi hpe tsun ai, shi a garep kaw gumhpup ya nna, lawan rawt u, nga na jasu ai, i. Jasu dat ai hte rau shi a ndai gyit hkang da hpri singyu ni yawng malawk mat wa, i, malawk mat wa na lamu kasa shi hpe bai tsun ai, i. Shingkyit kyit u, kyep din din u, i, Petru hkan galaw ai. Nba lawai u, ngai kaw hkan nang rit, i, Petru mahkra shi hkan galaw. Rai tim, shi a myit hta ndai gaw kaja n re ai, shingran re, ngu na shi shadu ai re. Rai timung, i, sin langa ni sin ai ndai lam ni mahkra kaw shi lai di nna, htaw mare de hkrang ai htawng chyinghka kaba kaw du ai shaloi, htawng chyinghka kaba shi hkrai shi hpaw malang mat wa, i, dai gaw lamu kasa hte e shi hka nna, i, dai gaw e shi gaw, dai shaloi she shi hkum shi dum nna, aw, ndai gaw, i, Karai Kasang shi hpe Herod a lata kaw nna, i, Yuda ni a, i, masing kaw nna shi hpe shalawt la nga hka, ngu hpe shi kalang lata shi dum hprang nna, Karai Kasang chyeju hpe shi shakawn ai hte e, ndai kamsham ai ni kyu hpyi nga nta de e shi du wa nna, i, kamsham ai sape hpung masha ni hpe e shi gaw wa ginhtim da ai, ngu ai lam hpe e, anhte chyum mungga hta e mu lu ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a asak hkrung lam hta e, i, kalang lang anhte grai myit ru myit daw myit hten nna, myit ginchyum chyat ai ahkying aten hta e, i, Karai Kasang kaw e anhte akroi anoi kamsham ai myit hte kyu hpyi ai shaloi, dai ni anhte kamsham nga ai Karai Kasang gaw, i, anhte hkrum hkra nga ai mayak mahkak, i, ndai masa lam ni mahkra hpe e, mai kaja ai maga de e, galai shai ya lu ai Karai Kasang re ngu hpe e, ndai kasa laika daw kaba 12 kaji 5 kaw nna anhte sharin la lu ai re, i. Dai majaw Karai Kasang hpe anhte akroi anoi kyu hpyi ai ngu ai lam gaw, akyu hpyi ai ngu ai hte shai ai, i. Akyu hpyi ai ngu gaw kalang lang anhte kam jang hpyi ai, ra jang hpyi ai, rai timung, akroi anoi kyu hpyi ai ngu gaw, lama ma anhte a atsam hte n dang di lu mat ai shaloi, dang di ya lu ai gaw Karai Kasang chyu sha re. Karai Kasang gaw gaja wa sha shabyin ya lu ai, karum ya lu ai, anhte a shingbyi Karai Kasang re. Ya jang jang Karai Kasang gaw shabyin ya lu ai, ngu ai, kamsham ai myit le myit kraw lawang kaw na sharawng awng ai myit masin hte Karai Kasang man de hpyi nem ai, hpyi lajin ai lam gaw, akroi anoi akyu hpyi ai lam re, ngu ai lam hpe e mu lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta e, i, dai ni mungkan ga gaw e shara shagu hta e, yak hkak ai lam, kyin tut ai lam ni law law nga. Rai timung, anhte kamsham ai kashu kasha ni myit n daw ai sha, Karai Kasang kaw e lam shagu hpe dang di ya lu ai Karai Kasang kaw kamsham ai myit hte akroi anoi kyu hpyi ai shaloi, kasa Petru a asak hkrung lam hta masa lam ni mahkra galai shai mat wa nna, lawt kawt lu let, Karai Kasang shatsam ai magam bungli ni hpe shi kabu gara gun hpai lu ai. Dai hte maren, anhte mung asak hkrung lam hta e Karai Kasang kaw akroi anoi akyu hpyi ai shaloi, akroi anoi akyu hpyi ai ni a asak hkrung lam hta Karai Kasang gaw masa lam ni mahkra hpe kaja dik ai hku galai shai ya na, chyeju hkrun lam de galoi mung anhte hpe lakawn wa ai Karai Kasang re ngu ai lam hpe e jawm gun la ga law, ngu na Karai mungga hte tsun gun jaw dat ai law, Karai chyeju kaba sai.